Happy birthday, Doc! Thank you sa imo kami parigalo. Thank you kay Doc Ramel Oy sa anang agod. Thank you. Doc. Thank you, salamat sa regalo. Ingat. Happy birthday, Doc! More birthdays, more blessings. At mas maabot pa ng mga beneficiaries do makabaton if imong kaalwan do. Wagay, ano yung mga bakit Dok? Wagay. Salamat kita Dok sa imong pa-birthday sa aton nga pamumuyo. Happy birthday, Boss Doc Ramil Oy. Kabay nga mas abo pang grasya. Ag mayad nga gawas pirmi. Agod, mas abo pagid nga mga pobre nga mabuligan. Happy birthday, Boss Ramil. Knowing nga mabuti ka, maalwan, very generous. I'm so grateful na ikaw naging boss. Happy birthday! Happy birthday, Doc Ramil Oy. Salamat kinsi mo nga pa-birthday ka mo nga gift. Thank you. Ay, happy birthday lang galis kay si Doc Ramil Oy. Thank you sir, thank you. Thank you very much sa imong tapos sa pinag-ayuda. Happy birthday, Doc Ramel. More blessings, good health. Happy birthday. Abo pang birthday, Doc. Mamabot mo. Thank you. God bless. Happy birthday and kabay na abot ng mabuligan na tao kami ng mga indiyado mo. And God bless. Happy birthday to you. Happy birthday, Boss Doc Ramil Uy. Thank you for the opportunity and your generosity. God bless your good heart and more blessings to come. Happy birthday, Doc Ramil Uy. More and more birthdays and blessings to come. Again, happy birthday! Doc, happy birthday. Wishing you a year filled with success, joy, and continued achievements. Once again, Doc, happy birthday. Enjoy your day. Happy birthday, Big Boss Doc Ramil Oy. Thank you so much, Doc, no, sa paghatag mo sa akong sa oportunidad nga makatrabaho diri sa inyong station sa K5 News FM Talimo. Kag hindi na ang pinakadapit kong bagay sa akong kabuhi na achieve nga makapagtrabaho sa inyong station. Kabay ka, hatagan ka pa sa madamok na birthday, kag tabok pa nga mabuligan mo nga mag-iyado kag pinagid mga pumuyo hindi lang diri sa Negros o sa bilog na Visayas kag sa bilog na Pilipinas tugtog na ikaw ay nakakamuli diri sa kalibutan. Have a wonderful and fantastic birthday to you, Big Boss Doc Ramil Oy. Happy birthday, Doc Ramil Oy! Message mo kay Doc. Hey Doc. Thank you, bye-bye. Ikaw isip sa imo. Doc, happy birthday ko na habat HR Doc. Happy birthday. Rolling, 1, 2, 3. 1. Pwede makarami. Pwede katakaw 8.